Haino hai Amchaio Lukurokni Yago Manjakha Khorangni Mwsuk Sikok Mwsuk Khokmani kok silsa mungo jaikeno butok khlaike borokno Amchaio Lukurok phiaba jora tongsani police hogima bai swkangni haike buthar jangnani katikha o Khoroknwi Sikok paithago Amchaio Lukurokni yakni segui thanao tlangi thangka borokno police patimung tangsal phungok Kalamchora Thanani Belowachar Amchaio Mwsuk Khokmani Manjakha Amchaio Lukurokni Yago Khorokta Mwsuk Sikok bui buthar jangmani patimungni salni Yago Haino hai Amchaio Lukurokni Yago Manjakha Khoroknwi Mwsuk Sikok Mwsuk Khokmani kok silja mungo jaikeno butok khlaike borokno Amchaio Lukurok phiaba jora tongsani police hogima bai swkangni haike buthar jangnani katikha o Khoroknwi Sikok paithago Amchaio Lukurokni yakni segui thanao tlangi thangka borokno police koktuma saimanjakha tangsal horok Kalamchora Belowachar Amchaio bisojit namoni nokni gmawi thangka mangni Mwsuk kmajangmani yagulo khokjangmani Mwsuk rokno naitungnani bagui nokni ongkhormani nokphang bisojit namo obahai jorao Khoroknwi Chini borokno borokni Amchaio tui Mwsuk tlang thangma nugui kasulaike borokno Amchaio Lukurok Mwsuk Khokmani kok silja mungo jaikeno butok khlaike borokno Amchaio Lukurok phiaba jora tongsani police hogima bai swkangni haike buthar jangnani katikha o Khoroknwi Sikok paithago Amchaio Lukurokni yakni segui thanao tlangi thangka borokno police Kira dosto, kadang man juara saya pada, anda kisahnya juara ya, unnu berhari asana, kalau lo berhari itu berhari. Anda datang kirim juara ya, juara korun nih, anda dia mana kan fashion di sini sekarang, anda sini kita fashion di sini. Maliknya nam kita. Maliknya nam Kalamnya. Mwsuk Sikok henai bujangnai rongkha liton bormon tei porbes ali Khoroknwi nino tongthai maniko Amchaio police ni sakthar mungbai buthar jangnani katikha o Khoroknwi Mwsuk Sikok phiaba kokti salni haikeno Amchaio Lukurokni yago togi buthar jakhamu o Khoroknwi Sikok bo paithago Mwsuk khokjangnai bisojit namo Kalamchora thanao khlaike FIR আজকে তাদের কোর্টে পাঠানো হবে নাকি পরবর্তী সময়ে আমরা কলমচড়া থানাতে একটি মামলা নিয়েছি এবং আজকে তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পর আর কারোর নাম পেয়েছেন নাকি তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করার ফলে একজনের নাম আমরা পেয়েছি কালামিয়া বলেছে এবং ওনার বাবার নামটা কিছু জানা যায়নি বাড়ির এড্রেসও জানা যায়নি আমরা এটা বের করার জন্য চেষ্টা করছি ব্যুরো রিপোর্ট চিনি খরাং